Sawltak lian 19 a neu 2na sungah thu um mite in zong bang hangin a up hunun Kha Siangtho ngah pah lo uh hiam? Kha Siangtho pen pawlkhatte in ah a kikhonung ngah hi. Jesu i up ciangin ah tua i upna a tuam hi a, Jesu i up khit zawh, koi teng hiam khat ah kha sung kibualna khat ah va kihel leng, ahih kei leh thungetna khat maw, bang hiam khat maw, crusade khat maw, koi teng hiam khat ah va om leng, va kihel lehang Kha Siangtho kinung ngah a ci om a, tuate in ah second blessing ci uh hi. Pawlkhatte bang tawm khat kal khat suan beh uh in ah second blessing i ngah kei a leh piangthak lo. Ahih kei leh piangthak i hih nak leh second blessing ngah hamtang ding. Kha sungah kibualna khat om hamtang ding. Tua khit ciangin i tung panin na lamdang khat, kamtuam pauna zek khat maw, bang hiam khat hong om hamtang ding a ci mi zong om hi. Tua hi leh tun hih tengah Sawltak lian 19 a neu 1 panin 7 dong a huamin en lehang, mi pawlkhatte in ah um napi uh Kha Siangtho ngah pah lo a, thu a kingetsakte, a tung va khut a kingakte Kha Siangtho ngah uh hi. Tua dan en zong i hih ding hi ci uh hi. Tua hi leh tua pen ahi mah hiam cih dotna ahi hi. Sawltak lian 19 i et ciangin ah, thunung thum a tawm khat i gen pak lehang, Paul uh le a lawmte ci mei ci ni, a khualzinpih a masa in ah, Barnabas tawh hong zin, tua ciang a nihna, a thumna cihte Silas te, Timothy te, a dang pawlkhat tawh hong zin hi. A khualzinna a thumna ah, hih Ephesus khua hong tung a, a tun cil lian bel hi lo in ah, a kilehsuah, a kilehtohna hong tung hi. Hong tun, Korin khua panin ah hong paisuak hi ci-in ah hih tengah a neu 1na hong gen hi. Korin khua ah Apollos a om sungin Paul in saklam gam nawkin pai a ci. Tua laitak in Apollos pen Korin khua ah om. Bang hangin Apollos Korin khua ah om hiam cih hong gen sese hiam cih leh, Apollos in Ephesus khua na na kantan khin in ah, nakpi taka Ephesus khua lamah zong thu na hilh khin hi leh kilawm hi. Apollos pen thuciam lui a thei, Messiah a lamen ciang hi a, Apollos in Jesu Khazih a sihna, kivuina, thawhkiknate thei nai lo hi. Pasian thu nakpi takin genin a siamin siam a, a thugen a siam nam le thuciam lui zong theihpih a thei ci hi. Ahi hang Jesu Khazih thei nai lo ahih manin, a thugenna bangah, ama i thugenna kicing lo, hoh ci ding hiam, Jesu thei nai lo ahih manin ah, Priscilla le Aquila nupate in hih Apollos pen a tuamin ah samkhia uh a, a tuamin ah Pasian thu kikuppih, Pasian thu a cing zaw in hilh uh hi ci hi. Sawltak lian 18 a neu 24, 25 kimu thei hi. Tua hi in, Apollos pen tua bangah Pasian thu a cing zaw a hilh, ahi hang Pasian thu a hilhna sungah Apollos i theih pen thuciam lui le Johan i tuiphumna ciang hi leh kilawm hi. Tua hi in aman tua Ephesus khua khua a na hilhsa hi a, ama nungah Korin khua a om laitakin ah Paul uh, tua Ephesus khua hong tung hi. Hong tun ciangin ah, a neu 2na panin lehang, amaute kiangah, note in na up hun mah un Kha Siangtho na ngah pah uh hiam ci-in a dong hi. Amaute in Kha Siangtho a kici a om lam nangawn ka za ngei kei uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Paul in bangci bang tuiphumna tawh kiphum na hi uh hiam a cih ciangin, amaute in John tuiphumna tawh ka kiphum uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Paul in amaute kiangah, John in ama khit cianga hong pai ding pa Jesu Khazih a up nadingun hilh a, kisikkikna tawh kipawl tuiphumna a pia hi, ci-in a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min in tui a kiphum uh hi. Paul in amaute tungah a khut a ngak ciangin amau tungah Kha Siangtho hong tunga, pau nam tuamtuam le pau nam tuamtuam tawh pau-in kamsangin thu a gen uh hi. Tua mite a vekpi un pasal 12 ahi uh hi, ci hi. Tua hi-in hih Ephesus khua a mite bang hangin ah Kha Siangtho ngah pah lo hiam cih leh, piangthak pipi a Kha Siangtho a ngah lo uh hi lo hi. Nambat khatna, hihte i a theih uh pen Johan tuiphumna bek hi a, thuciam lui bek cih ding ahi hi. Tua ciangin nambat nihna, hihte in ah Topa Jesu i thawhkikna thute, mawhmaisakna thute thei nai lo hi. Johan tuiphumna ciang mawhna kisik kik ding cih ciang bek thei uh a, ahi zongin mawhmaisakna thu thei nai lo, thuciam lui bek thei uh, tua khit teh Jesu thawhkikna thei nai lo uh. A thumna ah, dena i gen amau i tui kiphumna pen mawhna kisikna a lak ciang bek hi a, mawhmaina, Jesu upna, Jesu Khazih tawh sikhawm, kivuikhawm, tho kikhawm cihte tel nai lo ahih manin ah, hih thu thum teng amau tungah a piang ahi hi. A piang cih teh, bang hangin ah nungzui kici napi, bang hangin ah Kha Siangtho ngah lo hiam cih leh, nambat khatna ah thuciam lui mi uh hi a, Johan tuiphumna bek a ngah uh hi. Nambat nihna, Jesu thei nai lo hi. Nambat thumna ah kisik kikna hanga tui a kiphum bek uh hi a, Jesu up ding thei nai lo, Jesu um nai lo hi. Tua ciangin ah Paul in tua Jesu Khazih thu a gen ciangin ah hong um thei pah uh a, tua ciangin ah tui hong kiphum uh hi-in, a up khit uh teh Kha Siangtho hong ngah pan uh ahi hi. Tua Kha Siangtho a ngahna uh Paul in amau tungah khut a ngah sena zong Topa Jesu in ah nungzuipite tungtawn mah a Kha Siangtho tungsak ding, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dongah tungsak ding a cihna a tangtunna hi a, nungzuipite tung mah a tua pen a tangtungsak, a activate khia ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Korintu masa lian 12 a neu 13na ah ahih leh Jesu Khazih i up phetin ah Jesu sungah hong kiphum hi ci hi. Tua pen kha tuiphumna hi a, Jesu i up phet a a ngah ahi hi. Hih tengah Sawltak lian 19na zong mite a masa lamin bang hang na ngah lo, piangthak lo hi. Hong pianthak uh ciangun ah Kha Siangtho hong ngah uh hi a, tua a pianthak uh teh Kha Siangtho a ngah ban vuah a tua teng mun lian sese ahih leh, Efesa khua hi a, Gentile te tenna khua hi in ah, Sawltak lian 1 a neu 8na ah Topa Jesu thuvaihakna a tangtunna hi a, ama Saul a diakdiakin nungzuipite tungtawnin Kha Siangtho hong kihawmkhia, ahih kei leh Kha Siangtho na hong semkhia ahihna a lahna hi ci-in ah, tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.